Nyob zoo na, hnub no ces kuj pua tau kuv lub tsev tiav thiab kuj nqa tau kuv lub tub iav coj los rau hauv kuv lub hoob txaj lawm yom. Ces sab tom no nws yog kuv lub chaw ua zaub ua mov noj na, ho sab hauv no nws kuj yog kuv lub txaj pw yom. Tab sis mas nej txhob xav cas, xav cas rau qhov tias kuv lub hoob txaj ces kuv tseem rau khoom pawg lug no pem no ces kuj yog cov khaub ncaws nav yom, lub tub ces kuj tsau ib txhia khaub ncaws rau hauv thiab kuj tsis tau muaj cov pas khuab khaub ncaws ces kuv kuj tsis tau khuab khaub ncaws na. Hnub no kuv los tej nab tha di ncauj liab me ntsis nej txhob xav cas rau kuv na. Hnub no kuv kuj tshuav lub hoob txaj ntawm twm muaj tshuav ib qho, thaum peb kuaj xi mas muaj ib tug ntoo nyob rau hauv plawv ces muaj tus pas ntawd tsho lawm ces nws kuj khoob ces kuv kuj yuav los muab cov xi mas coj los txhos rau na. Ces no kuj yog kuv lub hoob txaj, kuj yog kuv lub hoob txaj loj thiab dav kawg li. Kuv tus me ntxhais pw rau hauv txaj no lawm yom, tus me ntxhais pw rau hauv txaj no lawm na. Ces kuv tus me ntxhais tsaug zog ces kuv kuj yuav muab xi mas tso rau qhov es tus kwj hoob ntawd na. Es hnub no ces kuv ib leeg xwb, hnub no kuv kuj ib leeg ua xwb ces kuv ua tau tsis zoo los nej txhob xav cas na. Ob hnub no kuv kuj zoo nkaus kuv kuj tsaug zog thiab zoo nkaus tsis tshua nyuaj siab es kuv kuj puv zog thiab tsaug zog, kuv kuj tha daim di ncauj liab zog no nej txhob xav cas thiab. Es peb sib cog nrog kuv mus ua ke. Ib qho li no na, qhov no ces cais hoob txaj ces nws tshuav ib qho li no ces kuv yuav muab xi mas hliv rau qhov. Nej txhob xav li cas na, kuv ua tsis laib zoo los nej txhob xav cas yom, rau qhov tias cov aib tij los los khwv khwv lub caij no ua liaj ua teb thiab ces khwv khwv tag zog thiab ces no kuj tsis tshua khoom tuaj lawm ces kuv kuj yuav tau ua kuv ees na. Kuv kuj yuav tau ua kuv, txawm kuv ua, kuv ua tau pub puab los nws yog kuv xwb ces kav liam, tsis yog tias yuav ua saib mus tas ib txhis yom. Ces kuv kuj yuav muab cov xi mas no hliv rau hauv no. Tsis muaj tus txiv lawm ces yus tsum tau ua yus, rau qhov tias tej no xwb nws yeej tsis nyuaj rau yus yom, nws yeej tsis nyuaj npaum cas thiab. Qhov no xwb yus ua laib kawg no na. Kuj yuav muab ua tus no ua kom nkag rau hauv no kom tag ces ib pliag kuv mam muab txoj phuam ntub dej los so cov tim ntug kuv ua lo lo tim no na. Ua no kom nws nkag zoo rau hauv. No ces tsis muaj ib tug txiv neej li, no kuv ib leeg xwb. No kuv kuj muab leem no tag os. Kuv yog niag poj niam ces kuv tsis txawj ua li os cov phooj ywg. Tsis muaj leej twg tuaj lawm ces kuv lam muab leem no lam nyob xwb na. Ces kuv muab leem no tag ces kuv rov qab muab daim ntaub pua rau. Tus niam hluas ho los tuav tau ib txhia qaub noj. Ces tu lauj kaub tais diav ib hnub no thiab ho koj qhov xi mas ntawm txaj puas tab kuv tsom tsom nej ntawd tag ces kuv tus niam hluas ho los tuav tau ib teg qaub thiab. Ces kuv ho los noj su na, los nrog noj su na. Nrog noj su, tsom ib co qaub saib os. Qaub taub ntoo ntsw qaub qhwv na, ntxim qab tiag tiag. Nej sawv daws nrog peb noj, nrog kuv tus niam hluas noj, kuv tus txiv hluas pais nrog ib tug txiv laus pais hlawv teb lawm. Nrog ib tug txiv laus hlawv teb ces tshuav kuv tus niam hluas wb xwb. Ntxim qab tiag tiag, noj ntsis noj ntsis xwb, kuv tus niam hluas mas noj hlw noj hlw. Los peb noj ke, kuv tsom kuv rau, kuv noj rau peb saib os. Noj mov nyab. Noj qaub na cov phooj ywg na. Kuv noj qaub peb saib os. Noj ntsim noj ntsim. Nyuam Hmoob, zoo mas nyuam Hmoob. Tso daim rau qhwv no. Muaj qhov qaub no. Peb plaub lub kua txob ko. Meb tsis zoo noj mov. Tej mov tawv no koj tsis cas dab. Nrog kuv tus niam hluas noj mov, kuv xov tooj kuv tsis tau muab pas qham koob li, ces kuv muab tab rau tim ko thiab tsis pom kuv tus niam hluas. Noj qaub ntxuag zaub qhwv. Koj muab. Nrog kuv noj qaub tsoom phooj ywg na. Hnub no vas thib 7 yom. Thib 7 ces tag kis vas thib 2 thiab. Tag kis vas thib 2 thiab. Ib pliag no mus yuav ib qho khoom ua vas thib 2 rau yus thiab na. Cov qab los cov lwm ntawd tso yog. Lwm hov. Noj dlav mov luj, noj luj no sab. Noj qhov kuv luag luag. Ho tus pob txha no tawm tawm. Kuv cob thiab nyob nkaus kuv tsis cog thiab. Noj tej diav pov loj na. Ntsim li tiag no ces kuv muab tso rau kuv ib sab tes thaij lub xov tooj no. Ces kuv muab tso rau qhov nplooj zaub no ces kuv mam li noj nej saib na. Ua ntsim li tiag, ntxim qab kawg. No ces kuv tais laib os. Kuv noj kuv lub qhov ncauj me me ntshe ntsim heev. Ntxuag tej mov ntse dej, ntxuag ib tej mov ntse dej. Noj mov tag ces kuv tseem yuav pais yuav ib hnab mov noj thiab, mov noj tag thiab ces kuv tseem pais yuav ib hnab mov thiab, pais yuav qhov khoom cia rau yus tus kheej tag kis vam vib nyis na. Tsis noj, tsis noj. Nkauj Ntub pab ces Nkauj Ntub tsis noj mov. Kuv lub hoob txaj pub tom no ces yog lub qhov chaw nyob noj mov thiab ua zaub mov noj. Ntsim tiag tiag tsis noj li thiab. Ntawm no cov phooj ywg na, sib ntsib no peb mam sib ntsib dua lwm zaus, bye. Nco nej txhua leej txhua tus na.